Assalamu alaikum. Lamin Kassama forumoo ɲiŋ, n be moo bee kontoŋ na, moo wo moo rondi niŋ a be ɲiŋ forumoo kono, n be ali bee kontoŋ na. Aniŋ moolu mennu bi naa ke la n na audio lamoyilaa ti, n be ali fanaŋ bee kontoŋ na. Kontondiroo koolaa, n lafita ka a fo ali ye Gambia politikoo la feeroo, aniŋ politikoo la ɲoo ɲaameŋo, aniŋ politikoo la ka ɲoo tambindi ɲoo la, ɲiŋ banku diŋolu la kuwo kaŋ, bankoo kaŋ. Niŋ n ko aniŋ banku diŋolu la kuwo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka banku diŋo doolu jiibee, ka wolu ke toolewolu ti, ka banku diŋo doolu jiibee, ka wolu ke moo kendoolu ti. Wo ye i faŋ jiibee komeŋ ko ite le fisayaata bankoo bee ti. Gambia diŋolu, ali nte hakkiloo soto noo la baŋ? Gambia bankoo mu m bee le taa ti. A maŋ ke ɲiŋ ti ko Gambia bankoo mu political party kiliŋ ne taa mu, wo moo kuŋ kiliŋ naa le taa mu. Ka a yitandi ko Gambia bee mu Adama Barrow taa le ti. I maŋ a je biriŋ Yaya Jammeh wo siifaa sumaŋ, ka a je ko Gambia bankoo mu nte le taa ti, wo naata a ke moolu ye Yaya Jammeh bondi jee. Ite Adama Barrow fanaŋ duŋ, i naata wo plan siifaa kiliŋo le fee, ka Gambia diŋo doolu taa, ka wolu ke loo ti, ka wolu mala doolu koto, ka doolu tabi niŋ a la. Ite maŋ naa ɲiŋ kamma ko, Adama Barrow, ite maŋ tara ɲiŋ bankuŋ kaŋ ko, kome ite naata Gambia bankoo la dookuu, hani, ite naata le ka Gambia diŋolu taa ka i ke loo ti, ka Gambia diŋ koteŋolu ka i tabiroo ke niŋ wo la, puru ite ye wo domo. Ka moolu tabi, ite ye wolu domo. Wo ye ke ite la baluwo ti. Adama Barrow, bari saayiŋ de, tooɲaa, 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 Gambia diŋolu ɲaŋ na a loŋ na le ko moo jumaa le be ɲaato teŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna bankoo kaŋ, moolu ka tara suulariŋ ɲiŋ ne la ko i ye moo meŋ londi, ali ye tombondiroo ke jamaa ye karitewo fayi ɲaamiŋ, kuwolu taata ɲaamiŋ, ali ye wo tombondiroo ke, bari ali kana kodoo taa, ali kana feeroolu didaa, ali kana moolu nimisandi i la kuwolu to. I maŋ a je a labanta meŋ na, a labanta m bee kuŋo kaŋ. Bayiri Adama Barrow la ɲiŋ constitutiono meŋ kumoo ka fo teŋ, ɲiŋ constitutiono Adama Barrow ye wo dedaa dammaa le kamma. Yaara wo le ye a tinna tubaabu karannaa doolu be a fo la ko Adama Barrow la constitutiono, ɲiŋ maŋ ke Gambia diŋolu la constitutiono ti, Adama Barrow la constitutiono le mu ɲiŋ ti. Adama Barrow ye a faŋ sansaŋ ɲiŋ constitutiono kono ɲaamiŋ. Adama Barrow ye a faŋ sansaŋ ɲiŋ constitution. Adama Barrow maŋ taa bo la bankoo kaŋ, Gambia diŋolu, niŋ n loota ŋa Adama bula a faŋ sawoo ma, kome moo le mu, a si hakilimaayaa samba noo n na bankoo kaŋ ne, moo le mu, a si dookuwo ke noo n na bankoo kaŋ ne. Adama Barrow, niŋ ŋa Adama Barrow bula wo ɲaama, Adama Barrow maŋ taa feŋ ferendiŋ ne ke la Gambia bankoo kaŋ, fo ate faŋo la siniŋ saamoo. Bari ɲiŋ ne keta kaawa kuwo ti hey. Jee i ko Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko moolu niŋ a ka tara diyaamu la 2016, a ka tambi moolu ɲaato, a ka diyaamu. Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a la kumoolu be moolu bulu. Jee wo Adama Barrow ba hani, nte maŋ a miira ɲiŋ mu Adama Barrow faŋo la feeroo ti, a si ke noo moolu lelu be n na bankoo kaŋ, evil ɲolu, evil jinoolu, wo seetaanoolu, a kafoo doo le be n na bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko itolu lelu niŋ mansakundaa ka taa ɲoo ti, itolu lelu ka kuwolu dedaa mansakundaa ye baŋ. Wo daliiloolu ye a tinna i be pareeriŋ ɲiŋ na, ka ntolu joyiyandi n fansuŋ bankoo kaŋ. Wo daliiloolu ye a tinna ka ntelu ke, n ko niŋ i ye a miira i buka a fo noo, i ye a miira ɲaa wo ɲarandiŋ, i ka a fo le hani, n maŋ a miira nte mu ɲiŋ bankoo diŋo ti. Jee Adama Barrow, Fo ate ye Gambiya bankoo je ɲaadii, ate le taa mu baŋ, fo a faa le taa mu baŋ, o i la Barrow Kundaa family wo le taa mu baŋ? Barrow Kundankoolu, m be a fo la ali ma le, because Adama kontoŋo mu Barrow le ti. Ɲiŋ ne ye a tinna moolu ka a fo Yaya Jammeh, fo Jammeh Kundaa taa le mu, hani Adama Barrow fanaŋ kartewo ŋa wo le fayi, hani a ye a tara manipulationo be jee, wo manipulationo, ali lafita wo le ye bo karte fayoo to saayiŋ. Ali kana moo jiibee ka a fo ŋa a ŋaniya le, mansayaa si dii noo wo la le, atolu maŋ Ala loŋ, a la mansayaa siniŋ saama, a bi naa a ke la ɲaadii le, a be a kendemaa le ke la baŋ, wo a be a jawumaa le ke la baŋ, wo a be a betemaa le ke la? Atolu mennu be wo tombondiroo ke la, ali maŋ feŋ ferendiŋ loŋ Allahu Taala la kuwo to. Ala la kuwo be a faŋo dammaa le bulu. Fo duŋ a lafita ɲiŋ ne la ko, komeŋ a ye tookuyaa laa Gambia opposition partiyolu kaŋ. Gambia opposition partiyolu fanaŋ bee ti de, a ye tookuyaa laa UDP kaŋ, ka a fo ko UDP le maŋ soŋ ɲiŋ na. Bayiri Adama Barrow bii, niŋ ate mu saayaa malaayikoo ti, UDP mu niilamaa feŋo ti, a be UDP le foloo niyo taa la bii. Niŋ Adama Barrow ye wo ke saayaa malaayikoo ti bii, a be moo meŋ foloo niyo taa la bii duniyaa baluwo kono, wo le mu Ousainou Darboe ti. Bayiri a fo le, a faŋo le ye a fo a daa la, a ko a be muɲa la le Ousainou ye faa foloo, niŋ Ousainou faata, a maabee taa la baadewo to, a koolaa ate si naa foɲo mansayaa la. Wo koolaa ate si naa foɲo mansayaa la. Ɲiŋ bee mu daliili jumaa le ti? Adama ye tiɲaaroo ke Gambia bankoo kaŋ. Adama ye mansayaa, a naata le ye a yitandi a la, a hamenta ɲiŋ na ko, ate la mansayaa, ate ɲaŋ na wo ke la muŋ ne ti, ka bankoo kodoo suuɲaa, bankoo fuwaaroolu la kodoo ka wo suuɲaa, wo ka a faŋ ke fentiye ti mansayaa kono. Adama maŋ naa ɲiŋ kamma ka a fo ko n naata banku dookuwo la, ka wo wuurindi a daa le kono. Wolu fanaŋ bankoo meŋ ka dookuu tee, ɲiŋ banku dookuwolu meŋ ka, ɲinnu maŋ ke Adama la feerelu ti. Ɲiŋ banku dookuwolu meŋ ali ɲaa ye je teŋ, ɲinnu maŋ ke Adama la feere ti. Adama maŋ ɲinnu dookuu, Adama ye dinkiraa kiliŋ ne fo a la feeroo kono, a la pulaanoo kono, biriŋ a siita, a ko a be dookuwo meŋ ke la, wo le mu muŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be kiyaŋ siloo dedaa la. M be kiyaŋ siloo dedaa la. Wo kiyaŋ siloo ɲiŋ fanaŋ, a la kumaasoo niŋ bii teema sanji 7 ɲinaŋ. Muŋ na ali ye a je la a ye a baŋ noo dookuu la le baŋ? Fo a banta dookuu la le baŋ? Atolu Gambiya diŋolu, m be ali bee ɲininkaa la. Fo siloo futata dulaa to le baŋ? Ɲiŋ koolaa, ali ɲaa be ɲiŋ dookuu doolu mennu la, duniyaa kafoolu lelu ye n soŋ ɲiŋ na. Ɲiŋ organisationo fanaŋ ɲiŋ bee bota UDP le buloo kono, Adama Barrow wankata naa teema. Moo kuruŋolu ko a ye ŋa duŋ a niŋ i teema, kodoo meŋ Ousainou ye a kumandi naŋ a siyaata le, pulaanoolu niŋ feeroolu mennu ye a loŋ ko tubaaboolu i sonta a la puru Ousainou ye i taamandi, i bee be ke la kodoolu ti, wolu be siyaariŋ baake le, bari saayiŋ ŋa wanka naa teema, m be wo ke la ɲaadii, m be Ousainou niŋ a la moolu mennu ye ɲiŋ feeroo bee dedaa, m be itolu muumewolu bayi la mansakundaa kono, so ntolu faŋolu ye na ɲaatiliŋ ɲiŋ naafuloolu la, ŋa n faŋ ke fentiyelu ti. Komi a ye Ousainou bayi, a fee ko saayiŋ, niŋ Ousainou naata gaɲee, woto ŋa kulloolu niŋ suuɲaaroolu niŋ tapaleeyaalu niŋ wuliyaalu mennu be fo moolu ye, Ousainou be i bondi la le, a be i yitandi la moolu la. Woto janniŋ Ousainou Darboe ka wo bondi, ka wo yitandi moolu la, ka a yitandi moolu la, nte Adama Barrow, ŋa suuɲaaroo le ke, ŋa tapaleeyaa le ke, ŋa mennu fo a maŋ ke la wo ɲaama, janniŋ wo ka ke, woto Ousainou meŋ ɲaŋ na wo ke la, ŋa wo faa, ŋa wo bondi duniyaa kono, i si a je nte la toodiyaa, wo si tu a noo to. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow la feeroolu ti, ɲiŋ ne mu Adama Barrow la miirayaa ti, ɲiŋ ne mu Adama Barrow la keekuwo ti, a lafita meŋ ke la Gambiya diŋolu la. Gambiya diŋolu, ŋa moo kendoo soto Gambiya bankoo kaŋ. Ali i batu, Adama bi naa kamfaa la, a be kuwo meŋ, a kamfaata le already. N ka ali tuloo ye a diyaamu kawo moyi le. A ka diyaamu ɲaamiŋ, ali tuloo ye Adama Barrow moyi le, a ka diyaamu ɲaamiŋ. Ali niŋ Ala niŋ kiilaa teema, atolu mennu ye ali la bankoo kanu, atolu mennu ye ali la dimbaayaalu kanu, atolu mennu ye ali faŋ kanu. Ali ka Adama moyi a ka diyaamu ɲaameŋ, ɲaatonkoo ɲaŋ na diyaamu la teŋ ne baŋ? M maŋ a fo moo meŋ be i miira la a kuŋo ye de, because i ye doo je dendikeɲaalamaa be dundiŋo la, a si a tara sumbaa le mu wo ti. I ye doo je a be motoɲaalamaa borindi la, a si a tara sumbaa le mu. I ye moo doo fanaŋ je a bi naa a be sataa bondi la luŋ wo luŋ misiroolu to, a si a tara sumbaa le mu wo fanaŋ faŋo. I ye moo doo faŋo je, meŋ ye a loŋ ko a be kuu kendoolu ke la atolu mooroolu ye, a be a ke la moo koteŋolu ye, a si a tara wo fanaŋ maarii mu moo kuruŋ baa le ti, sumbaa le mu, wo ka ali yeloo le bondi, a ka wo lelu waafi, a ka naa, a ka wo le dii ali la teŋ. Gambiyankoolu, n ɲaŋ na n hakkiloo tu la ɲiŋ na. A maŋ ke ko moo meŋ ka kuu ke moolu ye, a bee mu moo kendoolu ti. Moo doo ka kuwolu ke moolu ye. Moo doo be jee, a ka kuwolu ke moolu ye. Fo ite ko ɲiŋ kaari mu moo kendeŋ ti, a ye a tara moo kendeŋ te de. Moo jawu baa le mu wo ti. Haa, hadamadiŋ jawu baa, moo faalaa, moo meŋ ye a loŋ ko a be moolu faa la, wo le mu wo moo ti. Woto Gambiya diŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Gambiya diŋolu, ali ŋa jiiberoo ke baŋ. Ŋa a jiibee, ŋa moo ke ɲaato, ŋa Adama Barrow dukare, ŋa wo niŋ a la ɲiŋ mansakundaa bondi jee. Because niŋ n maŋ Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa bondi jee, Gambiya diŋolu, meŋ bi naa labaŋ na Gambiya, Ala le ye wo loŋ de, a si ke noo m be meŋ bori kaŋ, wo le bi naa ke la. Haa, m be meŋ bori kaŋ, wo le bi naa ke la n na bankoo kaŋ. Wo le mu muŋ ti, wo le m maŋ lafi meŋ na. M maŋ lafi meŋ na wo, a keta jawumaa ti wo, a keta ɲimmaa ti wo, a keta meŋ wo meŋ, bari m maŋ lafi meŋ na, wo le bi naa ke la Gambiya bankoo kaŋ. Woto janniŋ wo ka ke, ali ŋa ɲiŋ bondi jee diini, m maŋ lafi meŋ na bi naa ke la Gambiya bankoo. Ala la kuwo be a faŋo dammaa le bulu. Bari Gambiya diŋolu, ali tuloo ye a moyi le, Adama Barrow ko, karte fayoo, moo meŋ be mara la karte fayoo le, i ko a ye ko Independent Electoral Commission. Wo ɲaŋ na ke la moo le ti, Gambiya diŋo bee ɲaŋ na wo tomboŋ na baŋ, fo ite peresidaŋo kiliŋ ne ɲaŋ na wo tomboŋ na? Wo niŋ ite kiliŋ ye wo tomboŋ, i ye a miira ite be foo la le. Ite peresidaŋo kiliŋ. Ite Independent Electoral Commission. I tuloo te a too faŋo la baŋ ko independent. A be loo la a faŋ ye le, a niŋ moo maŋ ɲaŋ na kafu la, a maŋ ɲaŋ na tara la mansakundaa la konti to, a maŋ ɲaŋ na tara la mansakundaa bulu. Je, ali ko m be siiriŋ Adama Barrow ka a fo n ye wo le ko, n na constitution o to, nte le ɲaŋ na wo tomboŋ na. Nte le ɲaŋ na wo tomboŋ na atolu Gambiya diŋolu ye. I si a je ko niŋ n lafita a si n tu jee, niŋ n maŋ lafi, n maŋ wo fo, bari niŋ n lafita meŋ na, a be wo le ke la, niŋ n ko a ye meŋ kaɲandi, a be wo le kaɲandi la, niŋ n ko a ye kana meŋ kaɲandi, a be wo le kaɲandi la. Bari n ko, Adama Barrow ye ntolu Gambiya diŋolu muta ɲaadii le ti, fo Gambiya diŋolu, ali la deyoo kaŋ, Gambiya diŋolu, ali la luwaa buuɲaa kaŋ, Gambiya diŋolu, ali la bankoo kanoo kaŋ, ali maŋ lafi kuu ye ke ali la bankoo kaŋ, meŋ maŋ ɲaŋ na ali la wo kaŋ, ali ye moo buuɲaa meŋ ke, ali ye horomoo niŋ ɲaatotaa niŋ buuɲaa meŋ ye a loŋ ko ali ye a ke ali la bankoo ye. Wo daliiloo le ye a tinna Adama Barrow la ɲiŋ kafoo meŋ be a daa la, i niŋ ɲiŋ miirayaa ka naa baŋ? Ɲiŋ daliiloo le ye a tinna Adama Barrow la kafoo meŋ be a bala, i niŋ ɲiŋ miirayaa ka naa, ka a fo ɲinnu te feŋ kalama, ɲinnu, m maŋ a loŋ Portugeesoolu ka a fo ɲaadii, bobuelo. Bobuelo, bobuelo wo le mu muŋ ti, ɲiŋ moo meŋ te kuu kalama, julaalu ko a ye ko lakalakatoo, mandinkoolu ko a ye ko, m maŋ a loŋ ɲaadii, yooli bontoo le wo baŋ, m maŋ a loŋ. Adama Barrow lafita Gambiya diŋo bee muta la wo ɲaama. Bari Adama Barrow kana Gambiya diŋolu joo ɲiŋ joori ɲaa la. Gambiya diŋolu maŋ i joo ɲiŋ na, maŋ i donto ɲiŋ na. Gambiya diŋolu ye ŋaniyoo londi i ye ko, n na bankoo Yaya Jammeh ka a samba ɲaameŋ, a sambari ɲaa maŋ kontaani. Wo daliiloo kaŋ, m be Yaya Jammeh bondi la jee, m be ite samba la naŋ jee, ŋa sambari ɲaa ke bankoo la, banku diŋo bee ye meŋ kanu, ŋa sambari ɲaa ke bankoo la, banku diŋo bee lafita meŋ na. Ite Adama Barrow bii, i ka naa i loo, i ka a fo Gambiya diŋolu ye ko, m maŋ taa wo ke la, bari m be bankoo samba la le ko n faŋo lafita a la ɲaameŋ. Ko n faŋo lafita a la ɲaameŋ, n si ali la kodoo suuɲaa, ŋa i jurumi ɲoo kaŋ, n si moolu bula i ye ali la kodoo suuɲaa, anduŋ n te tooɲaa taamandi la ali dammaa teema, niŋ moo meŋ ko be wo tooɲaa taamandi la, N be a maarii muta la le, ŋa a faa, wo ŋa a soroŋ, puru ali si sila, ali kana wo kuu siifaalu ke. Adama Barrow, fo ite lafita Gambia la future, Gambia la siniŋ saamoo, ite lafita a ye ke ɲaaɲaadii le ɲaama, because ite ka ɲiŋ feeroolu mennu samba naŋ, ite la ɲiŋ feeroolu, wolu mu feere kawakuu baa le ti de. Ite la ɲiŋ feeroolu, wolu kotoo mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko siniŋ saama, Gambia la siniŋ saamoo, ite maŋ lafi a ye beteyaa. Wallahi, Adama Barrow, Gambia la siniŋ saamoo, i maŋ lafi a ye beteyaa. Because niŋ i lafita Gambia la siniŋ saamoo ye beteyaa, kumakaŋ kendoolu, kuu kendoolu, i be wolu le fo la, i be a fo la ali kana suuɲaaroo ke, ali kana tapaleeyaa ke, ali kana ɲoo feeroo ke, wolu maŋ beteyaa. Bari ite ko ite sonna wolu doodoo le, i maŋ taa wolu doodoo ke la. Ite ko tapaleeyaa, i be sonna wo le la. Suuɲaaroo, ite be sonna wo le la. Kuma kuruŋ foo, ite be sonna wo le la. Saayiŋ ite ye a miira, ite la miiriyaa to, ite ye sila jumaa le soto Gambia bankoo ye puru a la ɲaatotaa siniŋ saamoo, Gambia ɲaŋ na taa la ɲaato ɲaadii le, Adama Barrow? Baa Adama Barrow, ite moo jawu baa le ti de. I la miiroolu ye wo le yitandi, ka naa a yitandi ko ali ye soŋ ɲiŋ constitutionoo la, hani ŋa suuɲaaroo ke moo te n konti bo la, hani ŋa tiɲaaroo ke moo te n konti bo la, ŋa kuwo kurundiŋ ke Gambia bankoo kaŋ, moo kana n konti bo, moo te n konti bo la. Bari ali maŋ ɲiŋ fo a ye ko, Yaya Jammeh ɲolu mu soojaroo ti, i ye feeroolu mennu laa i la constitution kuwo to, ite Adama Barrow fanaŋ be wo le laa kaŋ. Bari Yaya taa, a naata amendmentoo le ke. Amendmentoo wo le muŋ ti ka lafaaroo ke, aniŋ ka doo bondi. Komi i ye ko feŋ dedaariŋ bandiŋo, i naata feŋo doo lafaa a kaŋ. Bari saayiŋ n na constitution buku baa meŋ faŋo ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee, n bi naa sonna a la puru ŋa karitewo fayi a la, ŋa yeesiniŋ noo ke a la. Adama Barrow ko a ka ɲiŋ kumakaŋolu bulandi wo le to, moo kana a bula ate nooma, a ko a lafita niŋ ate bota jee, a diŋo, a ye wo ke presidentoo ti. Bari n ko Gambia, Gambia, Adama Barrow la ɲiŋ ŋo nte feere ti wo, ɲiŋ ŋo, Adama Barrow lafita ɲiŋ ne la doroŋ ko, constitution kotoo meŋ be jee, wo ye tu jee. Fo duŋ, a lafita ɲiŋ ne la ko,